Awulian wei me baai nɔm piɛth dun acï baai juiir gaar awei ke nyuth ë juɔt. Ni luɔi ya ë ke duɔn. Muɔnyjäŋ buk röt jɔt dɔm ku awur ku nhial. Ku bï ciɛɛr awun ë deŋ acïl piny ni luɔi. Awulian wei me baai nɔm piɛth dun acï baai juiir gaar awei ke nyuth ë juɔt. Ni luɔi ya ë ke duɔn. Muɔnyjäŋ buk röt jɔt dɔm ku awur ku nhial. Ku bï ciɛɛr awun ë deŋ acïl piny ni luɔi. Awu dai mɔ̈th thïn ë piɔndun ë ma piɔn cï wur kɔc luɔi thïn ɣɔn acï nhiaar. Atem ë biaar acï londe looi acï tim thok. Awu dai yïn cï lɔ Pakëër ku Pakëër ë cu nhiaar nuɔm ku acïn thiëëc. Baai athöŋ kënë paandun nyan bäny yïn cï thiak bäny. Awulian wei me baai nɔm piɛth dun acï baai juiir gaar awei ke nyuth ë juɔt. Ni luɔi ya ë ke duɔn. Muɔnyjäŋ buk röt jɔt dɔm ku awur ku nhial. Ku bï ciɛɛr awun ë deŋ acïl piny ni luɔi. Awulian wei me baai. Cï naŋ thɔ̈c la dul yen ë gɔ̈ŋ diɛ̈r wël ke ca tiɔp yök. Wunda wël Pawaida, wël State caŋ gäi raan dhal Pawaida. La dul yen ë gɔ̈ŋ diɛ̈r wël ke ca tiɔp yök. Wunda wël Pawaida, wël State caŋ gäi raan dhal Pawaida. De thɔ̈c nɔm pan ca kuï baai thɔ̈c. Wun ë thɔ̈c ma piɔl, wun ë kuïny, wun ë ma kɔl acie muɔny. Ca wut piaat de thɔ̈c nɔm të ɣɔn ca jaŋ nyɔɔt. Ya piaat de thɔ̈c nɔm ba ɣɔn ca kuï baai thɔ̈c. Wun ë thɔ̈c ma piɔl, wun ë kuïny, wun ë ma kɔl acie muɔny. Ca wut piaat de thɔ̈c nɔm të ɣɔn ca jaŋ nyɔɔt. Thöny na ye tïŋ të mec, wun acï ric ë bɛ̈l bɔny dɛn piu ŋö. Pawaida ye tïŋ të mec, wun acï ric ë bɛ̈l bɔny dɛn piu ŋö. Ye wun kënë kuɛɛr piny thɔ̈c, aba bɔ̈ të le na guɛɛr tuɛny miäk. Oh, luel amar nɔm pandan weŋ thɛɛr. Kënë kuɛɛr piny thɔ̈c, aba bɔ̈ të le na guɛɛr tuɛny miäk. Oh, luel amar nɔm pandan weŋ thɛɛr. Thöny na ye tïŋ të mec, wun acï ric ë bɛ̈l bɔny dɛn piu ŋö. Pawaida ye tïŋ të mec, wun acï ric ë bɛ̈l bɔny dɛn piu ŋö. Ye wun kënë kuɛɛr piny thɔ̈c, aba bɔ̈ të le na guɛɛr tuɛny miäk. Oh, luel amar nɔm pandan weŋ thɛɛr. Kënë kuɛɛr piny thɔ̈c, aba bɔ̈ të le na guɛɛr tuɛny miäk. Oh, luel amar nɔm pandan weŋ thɛɛr. Naŋ thɔ̈c la dul yen ë gɔ̈ŋ diɛ̈r wël ke ca tiɔp yök. Wunda wël Pawaida, wël State caŋ gäi raan dhal Pawaida. La dul yen ë gɔ̈ŋ diɛ̈r wël ke ca tiɔp yök. Wunda wël Pawaida, wël State caŋ gäi raan dhal Pawaida. De thɔ̈c nɔm pan ca kuï baai thɔ̈c. Wun ë thɔ̈c ma piɔl, wun ë kuïny, wun ë ma kɔl acie muɔny. Ca wut piaat de thɔ̈c nɔm të ɣɔn ca jaŋ nyɔɔt. Ya piaat de thɔ̈c nɔm të ɣɔn ca kuï baai thɔ̈c. Wun ë thɔ̈c ma piɔl, wun ë kuïny, wun ë ma kɔl acie muɔny. Ca wut piaat de thɔ̈c nɔm të ɣɔn ca jaŋ nyɔɔt. Thöny na ye tïŋ të mec, wun acï ric ë bɛ̈l bɔny dɛn piu ŋö. Pawaida ye tïŋ të mec, wun acï ric ë bɛ̈l bɔny dɛn piu ŋö. Ye wun kënë kuɛɛr piny thɔ̈c, aba bɔ̈ të le na guɛɛr tuɛny miäk. Oh, luel amar. Cï ke man cï leec Nairobi ke piɛŋ ë ka leec Jäŋ. Ba ya tiam ka ca leec wec. Ëmɛ dara tiam ka ca leec wec. Raan lɔ ɣeer ku raan lɔ Juba. La wɔ cɔl keek. La wɔ cï ka cɔl. Apath ka tak abɔ̈ Majöŋ. Apath ka tak abɔ̈ Majöŋ. Bäny ë kër dek de dääu. Ku yïn cuku leec Malual Majöŋ. Ku yïn cuku leec Diktor Aduɔ̈k. Acïn Gäräŋ ë man cï leec Nairobi ke piɛŋ ë tha nhiɛɛr Jäŋ. Ba ya tiam ka ca leec wec. Ëmɛ dara ca leec wec. Raan lɔ ɣeer ku raan lɔ Juba. La wɔ cɔl keek. La wɔ cï ke cɔl. Apath ka tak abɔ̈ Majöŋ. Apath ka tak abɔ̈ Majöŋ. Bäny ë kër dek de dääu. Ku yïn cuku leec Malual Majöŋ. Mabor aɣeer cï lɔ nɔm ë. An kɔn da, ë du akɔn bɛ̈n thɔn aɣeer ke cï kɔc yɔ̈ɔ̈k. Kë yï Mabor, dhor ë yɛn da bɔ̈ yï yɔ̈ɔ̈k. Kënë ye mamo. Janima, Janima, Ke ca tiɔp yök. Wunda wel, awada wel, yïn ke jam de. Wunda wel, awada wel, yïn ke jam de. Ba yï ya biaat de thɔɔc nɔm de ɣɔn ca kuëë baai thɔɔc. Ɣɔn ca jam. Wek abun, abäk jɔ bɛ̈n. Nathaniel Akol, yïn abä bɛ̈n bä wɛ̈t Nhialic bä lɛ̈k kɔc. Yïn ke tiëër dïït yen, tiëër yen cäär ë runë. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc dït ke baai, diäär ku mïth, raan cï bɛ̈n ëbɛ̈n, na wun en kɔ̈u wën, man ka wën, yen akun thiek ke arëët. So, wo bï lɔ̈ŋ ë Nhialic, wek gen, bäk jam në wën piɛth, bï ya wën ke kun ciëën, ku bï bɛ̈n wän mäthda, Kur Gäräŋ Deŋ, bï ya ke thiekic. Läŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Cuku leec Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, ku cieŋ athɛɛk ku lɔjik. Cuku leec Nhialic na thiɛɛi tɔ̈u cïn tɔ̈u në wook, ka wo bɛ̈i në mathɛi, ku bɛ̈n mat ë wën ë wundu, Kur Gäräŋ Deŋ. An, bɔ̈ paan Africa yïn Nhialic, wo bɛ̈n leem ëtënë, bä tɔ̈ wën yen, bä tɔ̈ wën wook wodhie, ku piɔ̈ɔ̈th miɛt yen, man ka wo, ku leec Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Gabɛn kɛn an, microphone gam, wɛ̈t thiin, bï Nhialic lɛ̈k wook, atɔ̈ ë wɛ̈t ë lueel raan cɔl Paul. Apostle Paul acï jam në kanitha paan cɔl Corinth. Atɔ̈ First Corinthians chapter 13. Corinthians 13, wɛ̈tdan cï lueel, ë ke cɔl nhiëër, yen ka cï lueel. Yöŋ röt maan ë nhiëër. Nhiëër yok yï ku dï, ke wo ye Muɔnyjäŋ. Ku yok kɔc bɛ̈n man thɛɛi, buk Kur bɛ̈n welcome. Nhiëër, yen ka cï Kur Gäräŋ acï rɔt jɔt. Paan Kenya bï bɛ̈n në wook ëtënë, ee nhiëër. Paul acï jam, ku lueel, na cak na jam në liep ke kɔc, ku në liep ke malaikai, ku ya cï nhiëër, ke ɛn ë ciën covalent, which is löth, löth kök ë teer ë path, ka cïn maana ye bɛ̈i nɔŋ raan. Yen ke ke lueel, alueel ë nhiëër, ë dun rɛɛc aye kum, nhiëër acie biu, nhiëër acie nɔm lɛc, nhiëër acie lom, nhiëër acie tïn. Nhiëër ë këpuɔth ŋa ye looi, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku kënë ŋa cï wo bɛ̈n man thɛɛi kënë? Nhiëër, yen ŋa cï wo bɛ̈n, buk Kur, buk bɛ̈n welcome, ku buk mat në yen. Yen nhiëër kënë ŋa lëk Paul wo, ku ya tɔ̈ kën wook në thaa thok ëbɛ̈n. Të jiɛɛm yïn, kë yï cɔl nhiëër ca tɔ̈ në kakuc yiic, na nhiëër ke këriëëc ëbɛ̈n cɔk piny. Ku yen Nhialic në guɔ̈pde ee nhiëër, rinke ee cɔl nhiëër. Na liu nhiëër ë kakuc yiic, ke ka cïn kë looi. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ë lɔŋ Kur ëköölë, ku piŋ ë wo ye piŋ paan Africa, atɔ̈ ke nhiëër. Nhiëër nhiɛɛr ɛn baai ëbɛ̈n paan Junub Thudan. Ku nhiëër nhiɛɛr ɛn kɔckë, ku yen acïn bɛ̈n ëkööl, wo bɛ̈n neem wo kɔckë. Yen nhiëër, yen aka lëk Paul wook në ëkööl kënë. Ke wo ye kɔc, në kakuɔn yok looi yiic, ku ka yok lueel yiic, cɔl nhiëër ca tɔ̈. Ku raan cak aa ŋiëc jam, ye jam ë community nɔm, wën ye ŋö lueel, ku cï nhiëër, kë yïn cï löth, man ë teer, ku acïn thoŋ ë jam, ë bï piŋ path, kë lueel akuc. Yen ke lueel Paul. Ke nhiëër en ke mɛt wo nhïïm tënë, we nhiaar Kuur, yen ka cï we bɛ̈n. Nhiëër kënë, cakë tɔ̈ ënɔŋ wɔɔk wodhie, në käm kɔ̈k wodhie. Cɔk tɔ̈ kënë yï raan thiääk kënë yïn, cɔk tɔ̈ kënë mɛnhdu, cɔk tɔ̈ kënë tiɛŋdu, cɔk tɔ̈ kënë monydu, cɔk tɔ̈ kënë kɔc ke paanë, kawajat. Tɔ̈ ku nhiëër ca tɔ̈ në kämkuɔ, yen abï wo käŋ lëu në luɔi. Guamë kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Athiɛɛi Nhialic pïïr. We cak leec wek community cï guëër tënë, në köölë. Ɛn aa raan jam tënë, an cɔl Atïm Mayel Kuɔl Dääu, an muɔny Wulian Payath. Kek aa rin cï kakë. Kë tueŋ yen kë ba lueel alɛɛc, cïn adhuk ba dhuɔ̈k community. Go aa ruɛ̈i kedhie, ku kɔc cï bɛ̈n ëköölë, në ɣän yic ëköölë, ee këpiɛth arëët, cän bï ku guëër cï guëër cï kën, acïn kë cï kɔn guɛɛr cï kën. Kɔc bɛ̈n aa kɔc diäk ke ka bɛ̈n. Lakin acï Nhialic looi, cï wänmääth acï cop pian guɔ̈p Kuur Gäräŋ de Deŋ. Kënë Kuur Gäräŋ Deŋ abɔ̈ wään ë yom thibit wään cï lɔ. Ku kënë yen ka ye wo ye kɔɔr can buk bɛ̈n, buk bɛ̈n ca jau, ke wo family. Kɔc loi ajuɛɛr ëköölë, ee paan Gäräŋ Deŋ de Kuur, yen ka loi ajuɛɛr ëköölë, ku ja panɛ̈ɛ̈rden, paan Kuɔl Dau, ke ka loi ajuɛɛr ëköölë, në ɣän yic ëköölë. Kënë ke mɛnhden, ee kë ye raan dɛ̈ cïn ke rou, cïn ke rou, ke ŋɛk ë dɛ̈ side, ku ŋɛk ë dɛ̈ side. Acïn raan de bï bɛ̈n të cïn ŋɛk. Ku ayen kënë ye ke kë tɔ̈u ëköölë. Buk rëër wänmääth, Kuur Gäräŋ acie kë paan Gäräŋ bï rëër, ku acie kë raan tïm ayen ë kääc ëtënë. Kuur Gäräŋ ë raan ëbën cï man ŋic we yen ka yek looi, acie ka ke paanden ke yek looi, yen ka ye wo cɔn baai. Cän bï baai bï rëër ke ye ëköölë, ku bï bɛ̈n, na cï Nhialic caath, cän bï wo bɛ leem ë pian ë guɔ̈p, ke kënë yen ka ye wo cɔn baai, cän bï bɛ rëër ke wo, ku buk tɔ̈u në pian ë guɔ̈p, kënë yen ke ye wo cɔn ëköölë. Kë ba lueel kï, we community, we cak leec, wään të juɔ̈ɔ̈r raan ka ye raan thiëc, ka raan ye ayuɔ̈k yï ŋa, ke luɛɛl an, atïm ayen kuɔn, ruääidï we Kuur Gäräŋ. Ka luɛɛl Kuur Gäräŋ, ke Kuur aa keny de kuɔn, ku ma yen kuɔn aa luuk. Të ye wo röt lɔ tuɔm, ke raan lɔ jäŋ na ku bï të thok. Cän ee lueel yöŋ yen na tëm en kɔc yuɔ̈p, we muɔny Payaath, ku cie muɔny Padiaak. Ee kënë we baai, kɔc aa ruääi, ku kɔc aa paan tök. Na tɔ̈u ke we cieŋ we raanë, ka cïn kë ye lueel raanë ka cie ŋɛk, acie an, paan Gäräŋ de Deŋ, kek aa Deŋ ajuɛɛr në bï ke ruɛ̈i an, ë näär. Ŋɛk ë tɔ̈u ŋic nönyde, ŋɛk ë tɔ̈u ŋic nönyde. Ee kënë yen ke yen an, lueel ëköölë, raan kääc yenɔm cï man tiiŋ de Col Gäräŋ abï rëër, ɣɔn Col ë wën kënë Kuur, ku yen ŋa tɔ̈ baai ëtënë ëköölë. Ee kënë yen ŋa ye wo cɔn aca bɛ̈n, ku ca bɛ̈n wëthɛɛr, ke paan Gäräŋ Deŋ an, acin thïn, ku diëër thïn agut ë bï wo bɛ̈n ëtënë ëköölë. Agut cï ye ban bɛ̈n Australia, ke baai ëbën, paandï atɔ̈u në Kuur cin. Paan ë Kuur, ke Kuur kën thiëëk, ku ye muk en arëu bɛ̈ny nhial tënë. Ee kënë aye wo tɔ̈u ke wo family, acïn të yen cï wo lɔ thïn. Ku kënë yen kek yan ë kɔɔr cam ba lɛ̈k raan ëbën, ku bï raan ëbën ŋic. Kë rou, kë rou, Kuur cieŋ piɛth, ku ca nyuɔɔth, ka ye ŋoot ke nyuɔ̈th raan, an, ba kɔc Kuur na thiëër. Ɣɔn yen bï wo baai ëtënë, ke wo mïth ku panɛ̈ɛ̈rden, aye wo bɛ cɔn baai, wo bɛ cɔn baai Nairobi. Yen, ku Makuëndau, ku Ayun Biaar, ku Biaar Mayen, ke wo mïth ke panɛ̈ɛ̈rden, wo mïth, go raan ëbën go guëër raan cï raan ë ɣälic. Na cï raan ë luöi këpiɛth, ka ŋoot dhuɔ̈k nɔm ke këpiɛth, ku acïn bä dhuɔ̈k nɔm ke kërac. Na cï raan ë luöi këpiɛth, ka ŋoot ke dhuɔ̈k nɔm ke këpiɛth. Në nyin ëköölë, ke këriëëc ëbën aye tääu të cït tëde. Raan bɛ̈n ë Biaar Malɛŋ Biaar, ke muɔny Padiaak. Yen ka bɛ̈n ëköölë gɔ̈nic. Cän ë këde, acie këdï. Because acie an, bä lieu thok, yen abë lieu thok. Ku yen yïn Biaar Malɛŋ, bä bɛ̈n ciɛɛŋ. Raan aye yiɛ̈n gueŋde, ku bï raan ë jɔl a yaaŋ ke këde yen yiɛɛn. Ku ayen kënë, waac, wɛi ke Kuur, ke paan de Gäräŋ de nyïïr ke Padiaak ëbën, aya yiɛ̈n Mabiöör Kon, bï Mabiöör Kon ke bɛ mat yiic. Ku ayen yï Mabiöör Kon ba medan yic. Rinke ka wën acï ke piŋ, ɛn ë jɔŋ Mabiöör Kon gäth. Ku kë jam ɛn ë wël ë köölë, ɛn ë Mabiöör Kon Apajɔɔk, Ajɔŋ Kuany, Padiaak. We wac bɛ̈n ke jam ë nyin duön, aca lɔ tueŋ baden, ke päl gɛ̈t ë duön. Ku yen acïn kë bï dït kë tɔ̈, ku ye mïth ke nyïïr Padiaak. Uncle Kuur yen ë raan piɛth, ku ë raan ë luɔi, ë kë yen ba lɛ̈k Awulian, ku ye Padiaak. Kuur acie muɔny Padiaak, ku acie muɔny Awulian, ë muɔny Junub Thudan. Capacity dɛn të yen thïn, aloi ka juëc arëët. Example ba lueel, an acï lɔ 2017, an cï lɔ Kenya. Wur Gäräŋ acï riɛi bï tuɔ̈c ɛn me taar, bï adiɛ̈ me taar. So thank you, uncle. Kë rɔn ca looi ëkööl ɣɔn, first time ba gup kɔ ba ke thiip riɛn hukuma bï tuɔ̈c ɛn me taar. So thank you, yïn ca leec arëët. Wek kɔc kuɔ jur cɔk adiaŋ, yen ke Awulian, yen ke ye dhiëëth, ku yen ke piny dhiëëth. Malin Apajɔɔk, yen ka dhiëth paan Jarabi. Ku kë kɔ̈k, ayï bɛ dhiëth ade mïth ke dhoŋuan, amïth ka ye thök. So yïn Kuur, yen ke piɔ̈m cï gup kën. Uncle rɛ̈ɛ̈r kën wok tënë Biar Malek. Biar Malek Biar, ŋa tɔ̈ baai tën. Wo kɔc ke ruɛi, mïth ke nyïïr atɔ̈. Manyɔŋ Bul atɔ̈, ku kɔc juëc kɔ̈k atɔ̈. Yen, Biar acieŋ kënë wok. Ku wek Biar atɔ̈. Ku Biar acieŋ kënë Kuur, aye raan tɔ̈ wään Kenya ka ŋic cäŋden kënë Biar. So, anëŋ kë lɔ tëde, ka kë lɔ tëde, ku Biar atɔ̈, agut kën Kuur jäl, këdɛn Biar abï këde guiir, këdɛn ben wään ben bï cɔɔl. So, kënë ayïn ya, so lɔ̈mkï, acïn kë tɔ̈. Yen, jam acuaŋ ɛn, ë suppose bï ya mony ba jam kɔn bɛ̈n, bï jam bɛ̈n, but ɛn acï bɛ̈n, acïn lui yen. So yïn atëm aye, ku we wɛ̈t pan Awic, we pan Nɛr, pan Gäräŋ Abëret, we cak leec arëët ke lon piɛth cak looi. Lon cak looi, wɛ̈t duɔ̈n wën ca lueel atëm aye, ke wɛ̈t kën. Acï raan ë yen dau, ke ye dhuɔ̈k dau. Kuur acï kɔc cieŋ, acï wec cï cieŋ ke pɛ̈i. Acieŋ në kɔc arëët, ku acieŋ kënë Junubin arëët. So, kë cak looi ëkööl ë ke piɛth. Yen kë tɔ̈, yen ë Kuur ke awën kun Apajɔɔk. Man Akuɔl, man Akuɔl jɔt rɔt. Yeah, yïn ë ke man mïth ke ka kënë ka Adan Gäk, Dan Gäk Majök, nyan Abiɔk, yen ke tiŋ de. Yen kɔc paan kun Apajɔɔk. Ba dhuk ciëën amääth wään tɛ̈ raan wun, weŋdiɛ̈ ku kek Kuur raak, kɛn acie röt. Cän weŋdiɛ̈ ku cie Kuur ë raak, yen ka luɛl akën ŋeer raan apuɔ̈u. So Kuur ë raan jiël cieŋ aca bɛ yök ɣɔ̈ɔ̈ŋ thïn, aguɔ yök baai. So këdiɛ̈n ba looi, yen yïn uncle, paan kun Apajɔɔk yen acï thök, alɔ piny. Kɔc tɔ̈ piny ka majority, kɔc döŋ nhial a minority. So yen kën akaar ɛn yïn, wën tïŋ dït ka Awulian, ku jɔ ya kɔc dït ka Awulian, we bï bɛ̈n paandiɛ̈. Wek kɔc cï guiir ëköölë, wën ë col Gäräŋ Abëret tɔ̈ tën. Gäräŋ Abëret tɔ̈. Yeah. Yeah. Kënë yen ke wëi wäär ë Kuur. Wek abun, ku yïn Akol Kuɔl, yen ëmɛn pin piɛth. Apiɛth bï kɔc lɔ̈ŋ, ku bï ka piɛth kɛn looi kek, bï ke looi atɔ̈ thukul yic. Yen ke cɔk nyïïr ka cïn kën mama de, bï ku gup piath. Ku paan Gäräŋ Abëret, bï ya paan kööl ciëën. Yen wën thiin cɔl Gäräŋ, yen ke kɔn ajïth. Ku daŋ ŋaan yen ka piɛth looi keek, yen ke riɛl ajïth. Or Kuur, yeku cɔl ajïth, ku ye cɔl Kuur riɛl. So, wek kɔc cï guiir ëköölë, on behalf of Wac, we cuk ke cɔɔl arëët miɛt ke piɔ̈ɔ̈th wook, ku puɔlkë kënë ëköölduön, ku we tɔ̈ wën ë week. We, yïn atëm ayen, wën paandu, ku wët paan Awic, we cak leec aguiɛɛr cak looi ëköölë. Gɔ̈ŋ Kuur abï gäk arëët, cän Kuur anhiɛɛr kɔc juëc, ku acï cieŋ ŋɛ̈t kɔc juëc. Abï raan ëbën abï dhil cɔɔl muthawade. So, kë cak looi ëköölë ke piɛth arëët cï we bɛ cɔl kɔc. Ku Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week. We cak muɔ̈ɔ̈th arëët, ku ɛn abï kɔc tɛ̈ɛ̈n. Thanks. Wɔ yïn kɔn yï cuk leec arëët në wël cak lueel. Kë tueŋ bï bɛ̈n wën, raan bï bɛ̈n, ë panɛ̈r yï Kuur ënɔŋ bɛ̈n wën. Na ye tïŋ ye wo tek ke wo ka ye Kuur. Ke wok aa paan Dääu, da luui ye, ku kën ke ca luui ye. Acïn ye Makuei lueel, cɔl abɔ̈ ŋoot tënë, tënë ku tëë röt. So, acïn ye guaŋ. Wa yen col ba. Ee yen wek kɔc kɔ̈k cak mɔ̈ɔ̈th ëbën ë kɛn. Wek cak leer ëmï ye, ɣööt ë cak lɔ biic. Ayï ŋic ë kaŋ kueet aŋänydɛn tɔŋ alëu. Acie mɔ̈r adek ë thuŋ ë nɔm raan awuɔ̈c. Ɛn man magɔ̈ŋ cï la lau. Ku rem aköl, ku rem ë maame. Wek cak leer ëmï ye, ɣööt ë cak lɔ biic. Ayï ŋic ë kaŋ kueet aŋänydɛn tɔŋ alëu. Acie mɔ̈r adek ë thuŋ ë nɔm raan awuɔ̈c. Ee yen wek cak mɔ̈ɔ̈th wek kɔc kuɔ bï kɔ̈th këriëëc ëbën, ya miɛt piɔ̈u. Cɛ lɛ̈ŋ ka tɔ̈u kɔc, ke ka kuɔ ka cuk ke pɔ̈l ë luɔi. Yel kënë adï kɔc luaal, ku aya tïŋ, acïn të yen kɔc luaal thïn, because cïn raan tök bɛ̈n. Ya të ma ye den cɔl Kuur, ye mɛnhda yen cï cɔɔl. Ye Bial Malek yen cɔl Kuur, ye mɛnhda yen cï cɔɔl. Ë gut ye ɛn ke acol akï. Tho ye raan bï la kɔɔr bï lääu. Na cï cɔɔl medal cï tɛ̈n, kï jam ke ye mɛn ke le Kuur, ɔ ye wël ë le Kuur, ɔ ye lɛɛr ë Kuur. Ee këda ëbën. Tho na ye raan daai baden ke cïn kë kuc tïŋ, cïn kë cï rɔt wuɔ̈c. Ya ŋeth ë nyï cöt, ye Kuur yen cɔɔl. Ye ɣɛn cöt, ye Kuur yen cɔɔl. Ë kë dït tɔ̈u ka röt acïn kë tɔ̈u. Cïn kë tɔ̈u ke tɔ̈u. So kënë alë ba lɛ̈k wek aya, cakë röt cä lääu, ku luɔɔrkë mɛnhdu la piɛth. Se Kuur acie raanda. Acie raanda ke woi Awulian. So yen ka ye woi bɛ̈ɛ̈i tënë aluelku wäär ka gɔmku ɣööt, ke raan dɛ̈ŋ alëu bï gɔ̈ɔ̈r riɔ̈ɔ̈c acï lëu bï Kuur tïŋ. Ke bï wo Kuur tënë, ee bï baai ëbën bï tïŋ cï man ye cï wo ye tïŋ. So ɛn cï jam ëman, ku ɛn jam ke lɛ̈ɛ̈r, ku ɛn ke bɛ̈ny de Awulian, ɛn ke bɛ̈ny de Kuur. Na wën, cï a cɔɔl ke apäl bäny, ku bä nyin de laar. So yen wek cak mɔ̈ɔ̈th, ku cakë röt cä lääu. Në ka tɔ̈u wook cï man deŋ en ka luaal wook, ke raan lääu, because acïn kë piɛth abɛ piŋ. So kɔc aa cie ɣɛ̈t bï cak man cä wo tɔ̈u mɛnhda yen akum kɔ̈k. Wek cak mɔ̈ɔ̈th, cïn kë dït ba lueel. Ɛn cɔl Col Akeu. Ee yen ë ɣet de yïn cä le Col Akeu, yen ɣet de kën wek baai. Yen ë cɔl Col Akeu, yen cï can kɔ Kuɔn Dääu, dan lui. Lui yï can, yï can kënë Dääu aa ŋɛk ë wën kënë. Ku yen ka cï Makuei looi ëmën, acïn de raan ë ke wän ënda. Ba yen raan bï bɛ̈n ëtënë ye kuöönë, ke nɛ̈ɛ̈r ë Gäräŋ abï rëët ë bɛ̈n. Can kë cɔl raan bï ë dɛŋ nɛ̈ɛ̈r, ku yen ke nɛ̈ɛ̈r ë paan de Gäräŋ ë Deŋ. Ba yen nɛ̈ɛ̈r ë Gäräŋ abï rëët, yïn ë ba rɔt jɔt, ku ba rɔt bɛ̈n pɔ̈u në wël ë nyandun cök. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wën rɛ̈ɛ̈r raan piny të tui an, cie piŋ apiɛth, aja kuiir ye kɔc ke mɔ̈u wei ke thok, yen aba cuɔt ya thok arëët. Wën ca kɔc bɛ dhiai nïïm ka kuɔny. Ɛn raan kääc, ɛn ë cɔl Deŋ Bul Kɔ̈ɔ̈c ke ka rin ciɛth. Ɛn mɔny Ajuɔŋ. Ee yen apuɔth, panɛn cï diɛɛr kiɛɛt kek aa ca kek leec, në dhuëëŋ cuk looi. Jɔku röt päl piny maath buk jɔ nyuc. Kek aa rin cä ke ka wën cä ke lueel ɛn ke Deŋ Bul Kɔ̈ɔ̈c. Ku raan ye lueel këde në ye köölë, yen kuat yic ee wën Wuac. Ee wën Wuac. Gäräŋ Abïrït, ee wën Wuac. Na le raan yöök, alë bï yök cï mac arëët, cï ke ye wäär en, cï ka col ye wɛi, lakin acol ë Wuac. Të nɔŋ Gäräŋ ee dhïc, të nɔŋ en, ku të nɔŋ ɛn ee dhïc. So Gäräŋ Abïrït ee Gäräŋ Acol, Acol Deŋ, Deŋ Aŋui, Aŋun Kɔ̈ɔ̈c. Ku të nɔŋ ɛn, ɛn Deŋ Bul, Bul Kɔ̈ɔ̈c, Kɔny Atem, Atem Kɔ̈ɔ̈c. Yen ke ruanda kënë wën Gäräŋ Abïrït, yen nɔŋ kuur ye lueel këde në ye köölë. Acol Deŋ Dhal, yen adhiëth kënë wɛ̈c ake ken. Ku kek abän ke abä ke nyuɔɔth nyïïn määth ëmën, ye ŋa yen tɔ̈u tïŋ kënë, ku ye ŋa cï tɔ̈u. Wɛ̈t ee ken aa wɛ̈t ke ŋuan, atɔ̈ Aŋui ke wëndït, ku Aŋui në ye köölë, baai tïŋ kënë yïn kuur, Aŋui ënɔŋ raan dɛ̈t tɔ̈ baai tënë. Wɛ̈t ke nyan wënde, kek aa tɔ̈ baai tïŋ kënë Atuny Riääk, Riɛŋ Kɔ̈ɔ̈c Kɔny Aŋui, atɔ̈ në Sydney, kenë mïth akäcken. Tɔ̈ ke Mabiöör, wën thiin cɔl Kɔ̈ɔ̈c atɔ̈ tïŋ akën bɛ̈n, atɔ̈ paan cɔl Kolɛk. Ee Kɔ̈ɔ̈c kënë, Aŋui kë nɔŋ kɔckë. Kɔ̈ɔ̈c, Kɔny Deŋ Dhal, yen ka nɔŋ Athiëŋ Mamuɔ̈r. Athiëŋ Kuaraŋ Agɔɔk en kï tɔ̈u tënë, ee man Col, Col Bol. Bol Maketh, Maketh Kɔ̈ɔ̈c. Yen ke raan yen tɔ̈u manë, ke raan kuan Kɔ̈ɔ̈c Kɔny Deŋ, tɔ̈ baai tënë, kenë mïthke. Makëër en ka cï raandɛn tɔ̈u tënë, cï raan cï bɛ̈n Australia. Kɔc ke ëbën, akuɔ̈n nïïm piny de Junub, ka ŋic keek yïn yöök en keek. Akeny Deŋ, nɔŋ kɔc ke ye baai Australia tïŋ kënë. Nyan wën wënde, tɔ̈ paan cɔl Perth, nyan Gäräŋ Akec, Akeny Deŋ, Deŋ Dhal. Ku jɔl a mïth ke riääk, atɔ̈u ya paan cɔl Perth. So kënë yen ke baŋ de panɛɛrden de Gäräŋ abï rëët kënë, yen nɔŋ kuur yen gɔŋ në yeköölë. Wo ke wo ye panɛɛrden Gäräŋ abï rëët wo mit piɔ̈ɔ̈th. Ruɔn kënë ë ruɔn mit arëët tënɔŋ wook. Wo wään, wo kɔc wään bɛ̈n wo ye mïth, na jäl ku ca lɔ ɣɔŋ lei, ke paan Gäräŋ abï rëët atɔ̈, aye yök pa wuɔi tënë. Wo ye buk kɔn wïc yɛi thïn. Wo ye yɛi thïn. Can ë ruɔn mit, ruɔn mit acie dim. Ë tɔ̈u të wën. So yïn kuur Gäräŋ Wac, yïn ca leec në bɛ̈n cïn bɛ̈n yeköölë. Ba kɔc ben bɛ neem, kɔckun, kɔc ke paandun, kɔc ke kuandun, jɔl aa kɔc ke Junub Sudan ma luɔi keek. Cï ma rëër yïn paan ë cɔl Nairobi, acie kë Padiaŋ en ë luɔi. Ku acie kënë kɔc ruääi kenë yïn, ku acie kënë Awulian. Wën ë Tui, wën ë Jɔŋlei ëbën, kënë Junub Sudan ëbën en ka ye looi. So na ca ben ë kööl cït köölë, ka piɛth acan ba ke tïŋ ke kɔc bï ke ye ke luɔi, aa ke ke ka. Ka cï ben ë kööl cï yïn loor, ku ka juëc aa tɔ̈ ka looi keek. So acï kɔc ca bɔ̈, ma wään cïn ë guɔ tïŋ në kööl wään loor yïn Matak, an kën ben bɛ̈n. Ca luɔi diäk kën aca bɔ̈. Ku agut man en jam an kënë, ya an cï bï tɔ̈ ɣɔn week alɛ rɔt bï jam rɔt bï thök. Can a lui miäk ë public holiday, lakin a lui. So, yen ke të cieŋku baai tën kënë, ka baai tën kënë, acï wok pɔl, buku jɔ luui ë nɔm lääuwic. Raan thök ë thaadɛn kɔɔr, ka ke pïïr aa kɔc cök kɔ̈k. So ɛn, acïn jam dïït bï tɔ̈u ɛn arëët. Aca kë nyuɔɔth nyin aa kɔc panɛɛrdun ke tɔ̈u tën kënë, panɛɛrden ë Gäräŋ. Cï mɔ̈u cïn ë guɔ tïŋ ënë kɔɔr ë raan nhiaar dhuëëŋ arëët. Gut na tɔ̈u wën, kë wën jɔ këdäŋ ënë ke ka pɛ̈l ye. Ë raan mɔ dhuëëŋ arëët. Ke ŋë tän panɛɛrdun kan kënë, ku mɔ dhuëëŋ aya bɛ̈n. So kënë yen abï yen ya. Të nɔŋ yïn, kë bän yïn thɔn akïn. Raandu, ku looi luɔi, ke ka ye nhiaar acän bï aa lueel ke kë piɛth looi, kë yï jɔ nɔm lɛ̈ŋ arëët yen. So luɔi lui yïn, alë bï yïn, bï dɔc nɛŋ kɔc ka, kɔc juëc, kɔc wën lueel ka kën tïŋ, ku kɔc wën bï lueel ka cïkï tïŋ aa tɔ̈u. So, looi your capacity, acän buk ya nhiam yïn, bï cï luɔi ke ca looi apiɛth. Acie kë ba la gɔl ë göndu, ba looi ke ye löŋ ke kuanyic. Acän ënɔŋ wɔɔk, anɔŋ kë wo kɔc wo cï bɛ̈n tëŋ, wo ka luɔi ke yï tök, angle rilic arëët. Wo kɔc cï bɛ̈n paan weth tëŋ kënë, wo, ku wo ka kɔc luɔi keek. Kë tɔ̈ kënë wɔɔk, wo cï nïïm ku acï lɔ tëde paan ë kawaja tëŋ kënë, na luel a services ku ka bï ke looi, ke ka lui ke yïn, cï man ë löŋ aluel. Ku na luel a baden, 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 ke wok ë kënë ka luel ku, no, acïn bɛ a yen kënë. So na nɔŋ baden, baden ye luel ë Junub, duɔ̈n ye lui baden, baden. Ye services ye ke looi acan wo ye customers. Ku customer, yen aye luɔi bï piɔ̈u miɛt. Can bï këde looi on time, ku bï këde looi cï man ye löŋ aluel, can bï looi. Kë tɔ̈ kënë wɔɔk, wo cï Wo nïïm ku acï lɔ tëde paan kawaja de ŋën, na lueel a services ku ka bï ke looi, ke ka lui ke yïn, cï man ee löŋ alueel. Ku na lueel a baden, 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 ke wok ee kënë ka lueel ku ee no, acïn bɛ a yen yen kënë. So na nɔŋ baden, baden ye lueel ë Junub, duɔ̈n ye lui baden, baden. Ye services ye ke looi acan wo ye customers. Ku customer yen aye luɔ̈i bï piɔ̈u miɛt. Can bï këde looi on time, ku bï këde looi cï man ye löŋ alueel, can bï looi. Lakin acï lɔ on time, ka jɔt complain, ku le bɛ̈n ke ke ye charges. Ee ŋɛk acï luɔi looi, ku ŋɛk yen ë kɔc daal piny. So kënë yen ke kë yen ba thɔ̈n yïn, yïn ŋic luɔi të wën, yïn cï luui thïn të wën, lakin aja thɔ̈n yïn, yï lui wën kawajat. Can wërëk juëc ba ke ya kek thaany a wërëk kawajat. Wo kɔc bɛ̈n baai në wo röt cɔl kawajat taban. Wo kawajat col. So kënë yen ke kë yen ba thɔ̈n yïn thɔn wac. Kɔc cï ajuɛɛr kënë looi aca ke leec, në cɔ̈r cï wek kɔc cɔɔl acan bï kɔc kuur bɛ̈n tïŋ. Kuur të nɔŋ ɛn akaŋ kën kɔŋ yök ë, aya piŋ rëër bäth. Yen ka jɔ ayök diäk wään jam bɛ̈n yök ɣɛn ye wään cïn bɛ̈n tën jäl la neem baai, yen ka ye first time ba jɔ yök ɣɛn yen. So yen ke caŋ tënɔŋ raan dɛ̈t ye piŋ kuur ajïth, kuur ajïth, wek kɔc cie cɔɔl ë kööl wek cï luɔi piɛth looi, cän bï bɛ̈n tïŋ, ye ŋa yen kuur ajïth, kuur ajïth. So kënë yen aa lɛɛc tënɔŋ week. So kë bän thök, aca lueel wën ɛn, ɛn anɔŋ tik, Manyɔk anɔŋ tik. Paan Ayuel atɔ̈u tën kënë ya, ku yärdït akën bɛ̈n man. Raan töŋ yen cï bɛ̈n ka kɔ̈k ku kedhie, raan töŋ cï bɛ̈n aa Thiëŋ. Thiëŋ Kuraŋ Agɔɔk yen ka cï bɛ̈n, yen man Col Bol Maketh. So ɛn aya lueel yen, kɔ̈kku abï yïn yök baai, yen ajuɛɛrda, kɔ̈kku keek abï yïn jɔ yök baai, can bï ke röt ŋic kenë yïn. Can acïn thaa bï ke bɛ, le bï ke bɛ dɔ yök yïn akën bɛ̈n man, acï lë bä ke ŋic. So keek abï yï yök baai, ku yïn bï rɔc ŋic wën ë keek. Ku kënë, yen ka bï ya ajuɛɛrda, ke wo ye naar. Ku ɛn, an cï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, we cak leec wek kɔc cï piŋ. Yen Deŋ Bul Kɔc, yïn cuk leec arëët, yen ke tëde naar kënë piɔ̈u aye yuɔɔr paan nyan kënë, go paan nyan kënë rëër la wai wai. Ago cïn aŋalau bï ba tëëk thïn dɛn, ba yen yïn cuk leec. Wɔ ŋuɔt wɔ tɔ̈ bï Kuur Gäräŋ Deŋ, acï thiëëk kɔc ŋɔ̈ɔ̈r paan ë Biöör. Awaŋ Deŋ Aguek Kuet Jök, yen ke tiiŋ de Kuur Ajïth. Amɛn yïn kɔc ŋɔ̈ɔ̈r Maketh, yïn bï bɛ̈n, ku ba paan ë nyandu, ku ye mony nyandu, ba bɛ̈n mɔ̈ɔ̈th, ku ba wɛ̈t tök bɛ lueel. Raan cï bɛ̈n ë göl yic tën acie kɔɔr ŋuɔ̈t, ku kɔɔr ŋuɔ̈t thii aya. Kɔɔr ŋuɔ̈t Maketh en thaar ku tui. Acï kɔɔr ŋuɔ̈t lueel ë lɔ ba la lueel. Kë ban ë gɔl, ë kur ajïth en aca yɔ̈ɔ̈k, welcome to Australia. Welcome to Melbourne. Wek wɛ̈ɛ̈thii, ajɔ raan cï kuur, ku jie tɔ̈u embassy, ee amiir piɔ̈u, cän ke yen amiir piɔ̈u. Kur ajïth wok atök jiɛc ë tök, ke riath akërë Mabiöör ë tök në yen. Rukba cieŋ, yen ke rukba cieŋ. But cän wo lɔ pany kɔ̈u paan ë wo thök. Kë kaar ba lɛ̈k week. Ɣɛn, bï raan tɔ̈u ye kööl bï ja piŋ. An tɔ̈u këdɛn cɔl military reserve. Anytime, alë bï a cɔɔl anytime. So yïn raan kuc en, ku ye wo lɔ pany ke wään ë tök ye ŋic, dhöl atɔ̈u. Dhöl atɔ̈u. Yïn kur ajïth, wo ye thuɔɔuku. Lakin Awaŋ Deŋ, Deŋ Aguc Kuɛl Juk, ë nyan ë wään ma kuatic. Ke nyan ë wën wään meth ë kɔŋ ŋɔr Maketh. Cɛl wook woi kɔc ŋuɛ̈n. Kuatic, anɔŋ kɔc juëc kɔ̈k ya cɔɔl ë wälën, but I think ke ka ye nyïn. Aa ye kɔc dït, I mean. Ku yïn kur ajïth, yïn ca leec acän ca wo bɛ neem. Wok lɔ commando, an lɔ commando in 1989. Ëna lan commando ama, I think kɔc kɔ̈k ke kën ke dhiëëth wei yïn. An yɔɔr rɔt në run ke 13, ka lan Anyanya yic. But yïn kur ajïth kë ba lɛ̈k yïn, ba la lɛ̈k kɔc ke tëtui, ai wo ŋa cï baai dɔm ëtën SPLA ye tɔ̈u nou? SPLM ye tɔ̈u nou? Akuma ye mök Junub tɔ̈u nou? Ke kɔc aa kɔcku. Raan tɔ̈u tënë ëbën, aa kɔcku. Raan tɔ̈u wun tënë ëbën, ku raan dɛ tɔ̈ biic, aa kɔc rok ke Junub Sudan. But services ken ke Junub acä kek bɛ̈i tënë, bïk bɛ̈n ɛn. Atïŋ raan të lɔɔr en piny të le Junub, abï bɛ kɔn lɔ Dubai, jɔ bɛ lɔ kɔɔr process kɔ̈k. Acï lɔ Nairobi ka lɔ kɔɔr kɔ̈k. Wek ka juëc kë bën aya wuyup, ka piath bï raan jäl ëtënë. Ku cath, I think të cï cath state yic, ka cïn raan yï lɔ thiëëc ë tɔ̈u nɔm waraga, acïn waraga ye thiëëc. Kënë yen akɔɔr buk ya flexible, na lok Junub, ke wo bï ya lɔ wo lääu nïïm. Ba la mat ëtɛ̈ɛ̈n. Kë dɛ̈t ba thiëëc aya, akuma Junub ë la liep German. Akuma Junub ë la liep German. Ku German nɔŋ kë cï raan 40 abac ë ŋa tɔ̈ thïn, kɔc ke 40, wo juëc wo ke kɔc tɔ̈ luaak ëtën, ku wo kɔc tɔ̈ ɣöl yic ëtën. Kara wo kë cï 43,000 in Australia. Kënë wo thuŋ kɔc tɔ̈ Junub. Embassy den bï bɛ̈n ɛn. So, kakë yïn kur ajïth ka, kakë lɛ̈k yïn kï my colleagues. Kë ban wël cï thöl. Tarik ɣɔn, acï kɔc mam rökï, lakin volunteer ŋa ja thɔ̈n yïn, lɛ̈k kɔc Junub abï SPLM liep ye dor aa raan bï gam bï luui SPLM, ke volunteer, jɔk du kënë luɛɛl du kën, but ye du volunteer bï thök nɛn. Volunteer bï thök nɛn. SPLM të le en bɛ̈n SPLM party, ku la luööi baai tënë, ka cïn en volunteer. Ke kë töŋ ba thɔ̈n yïn nɔm kan, ba la lɛ̈k kɔc Junub volunteer cï thök. Ɣɛn ëmɛn awoi 50 years. 50 years awoi. Ba jal luui agut cï nɛn ke ya volunteer, bï mɛɛn bï bɛ̈n ɛn ba ca dɔm. Wek cak leec. Zakaria, yïn cuk leec arëët, ee kek aa wën ke kaman ka ke, ŋet tëde ka. So, yen, wɔ ŋot wɔ tɔ̈ wɔ në Pathuyith kura ya kura dɛ̈ diäk ë rou. Tiŋdït en tueŋ, Agan Aleer, ee Nyaweŋ Payath, mat Con Ajïth, yen abï wɔ Bol cɔɔl, yï Bol, ba rëër paan Nyankuc ba ke wɛ̈l ë wɔ Nyankuc, ba yen ke kën. Acie Nhialic pïïr. Kɔc ke baai, diäär ku röör, wek cak muɔ̈th wedhie. Kë ba lueel ɣa ye Bol. Ee muɔny Nyankäi, muɔny Nyan Wälën. Welcome, Victoria. Wo kuc röt yïn, acïn kë ba lueel thïn ënɛn. Wo kɔc wään bɔ̈ cï mäl. Wo cï röt ŋic kɔc wään tɔ̈ piny. Yïn cï luɔi looi yïn, an cï dhiɛl bɛ̈n kiɛɛr, acan wei cïn panan. Man col ma yen yïn ca lec arëëtic. Yen acïn dït ba lueel. Wek kɔc bɛ̈n college, wek kɔc dhiɛl bɛ̈n kiɛɛr, wek ca dhuɔ̈k alɛɛc aya. Ɣɛn cï bï jam arëëtic. Nyandeŋ Manyɔk, abɔ̈ dhuɔ̈k lɛɛc, cän yen acï bɛ̈n lɛ̈k ke nɔm piny ka tɔ̈ piny tɛ̈ɛ̈n. Ku le raan looi kënë kënë, ë muɔny Nyankäida. Ku kë bä ɣɛn, ana bɔ̈ Duk ku Tuic, aye kɔc cïn tök. Go ɣɛn cɔɔl, ku bɛ̈n këde ni. Awïc ruac bɛ̈n yöö ya, go yöö ëdëm piɛth arëët aya. Ke cän kam ë ca yök nɔm thïn ë tɔ̈ kueer yiic, aca lɛc raan looi këde. Cän kam ë cän acï tuɔl ke muɔny Nyankuc, yïn juak cök dai ëbɛ̈n ba dai dëër. Ker cän tɔ̈ kueer yiic. Yen we baai, kuc kaman, wo kɔc tɔ̈ baai tën wo jam thok arëëtic. Ku ka kuɔn kën, telephone ku awär thok kedhie tën. Ku video da awär thok. Ku yïn raan akuma, ke ka kuɔn ke duɔ̈k bɛ̈ɛ̈r alë. Lɔ ke bɛ̈ɛ̈r lɛ̈k ŋic piɛth yïn bï tït mathaar bï ta Nairobi. Ë message ba lɛ̈k yïn ka kënë. Ka kuɔn kë, ayuku lueel tën wo cï lɔ Juba. Lueel ke wo lɔ Juba, ke wo rɔt ke piny mathaar, ku wo kë lɔ biic. Ka kuɔn ayuku lueel, ku rëërku tënë, wo cï lɔ. Wïïr wɔ lɔth ë jam yï, kë ca lueel yï Nhialic. Kɔc tɔ̈ baai tënë, ku policy de akuma. Të juëc kɔc thïn, ee yen ë maktab liep thïn. Ɣɛn ka ye Bol, ë raan wään bɔ̈ cumal. Të nɛ̈ŋ raan lɔ Khartoum, ku kɔɔr visa ya luɔ̈i yen. Ku cïn ya kɔn nɔŋ raan. Visa du, acïn visa, ke fi Dubai, ke Khartoum acï kɛ̈i. Ku acä ɣɛn yök bï luɛɛl kɔɔr visa Khartoum, ka luɔi yïn, for free cïn kɔɔr, cïn kar nɔŋ yïn ku lɔ Khartoum. Ee ka la kan. Ku maktab de tɔ̈u tënë, Melbourne tënë nɛn. Kënë ee service cï ke yiɛ̈n kɔc, ë kɔc muɔtinin tɔ̈ ke cumalin, ku jɔ Junub tɔ̈u tënë, ku raan kɔn lɔ, ka ye luɔ̈i yen, bï cïn kë bï bɛ nɔŋ kueer yiic. Mafruth ke Junubin, akumada, mafruth muɔtinin kɛn tɔ̈u tënë, bï ke ya kony, cïk bï ya lɔ nɔn mathɛɛr yic ke riŋ, bï ya jɔ̈ɔ̈ny nïïm. Ee kënë, Piŋ keek, ku bɔk jɔl lɛ̈k raan thiɔ̈k yïn, të cï lɔ timia. Ka ya yök, ɛn bï kuɛ̈i tɛ̈ɛ̈n, ku kënë, yïn nasip, ku yïn raan guɔ̈p guiɛɛr, kë rɔt guiir wën. Kë thiin yïn tɔ̈ ke ɣɛn ka ye Bol, acän ŋiɛc baai tënë, an, ka kɔc nuaan raan ëbɛ̈n baai tënë ëbɛ̈n ke, kënë guɔ̈p kuany, ku ëbɛ̈n kënë këriëëc ëbɛ̈n, ku ënë ka thiëëc yek gam. Kë thiin yïn tɔ̈ ke ɣɛn, yïn ba yen yïn, wala yöl ë ka liu, kɛn bï jäl.